na ang Tingog nin Barangay. Programang mahatod kan mga napapano na isyu kan aldaw. Pahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.3 1 FM. Si Alvin Liowit sa Tingog nin Barangay. Alright, sige, barheda pagkaaga po sa Sendo Gabos. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldaw na kita ngunyanin the Webes Pizza 8 sa bulan po nin Mayo 2025. 1FM 88.3 sa Birikan kan Sendong mga radyo. Sa pangaran ni dating konsihal Chego Obido, sa pangaran ni RSM Cora Obido, dyan sa Lado Teknikal. Yaon dyan si Darwin Obido. Sa liwat ni po ang sendong lingkod, amigo sa radyo, minabuelta, digdi sa programa Alwin Masidalio Bitarwin Double L. Ibahan po tabi nindo ako, sundo kitang alas 9 nin pagkaaga, digdi po sa programa. Sa mga drivers na nakantabay ngunyan, good morning po. Sa mga nagbe-birthdays ngunyan, maligayang happy birthday na sa Sendo Gabos. Sa may mga kamatian ngunyan, get well soon. Asin sa mga nakatutok na ngunyan na pagkaaga, sa mga kamamatapas na good morning po. Amin naglalaom na nasa marhay kamong kamugtakan sa mga oras na ini na dainin na pinagmamati na anuman na katibaadan sa sendong mga hawak ka mentras nakantabay nakatutok digdi sa 1FM simulcast over DWRL Radyo Pilipino Ligaspi. Alright, sige, good morning po. Duro-diretso na kita digdi sa programang ini. Ngunyan na aldaw ni Webes. Pigmamadali ko man ang aldaw na. Webes na palan. So, kuha na habang parani ang eleksyon, tabi, wala tuon na yung pananao. Sa daraga, 5 ng kagawad, ananao. Sa daraga, 5 ng kagawad ananao. Ang pinakahalangkaw 100 pesos. Tapos 50 pesos. House to house. Pasiguro ta tibad kon makat kong kandider. Makat kong kandider pasiguro na ngonyan. Kaya lang ngonyan ang problema tata may mga
barangay. Inipagurulayan tataod-taod na iningkon hata kasudma nagatindir man kita kan press conference na pinagibo kan Department of Health. Dakol ang mga kababaihan po pinaging kaminar na pa cervical cancer screening. Tabi. Libre man sana yan dyan sa Bicol Regional Hospital and Medical Center. Tapos ngani na masiguro ta na kamo po dainin cancer ta aram nindo po tabi ang cancer saro po ini sa kadakol na mga kaso nin pagkagadan digdi sa tuya iba-ibang klase nin cancer iba-ibang klase nin cancer iyo po yan sabagay sabi nga ni po tabi gabos ngayang pagkagadan igwanin dahilan nagiging dahilan na lang po tabi yan pero iyon talaga ang tinuga ta sa mahal na Diyos na magagadan kita. Iya po. Tadaiman ki kwan, daiman po tabi ki inaapod dyan, day po tabi nin igo po tabi perminin the end an istorya ang tao perming may the end. Okay? Kundi haraton ta na sana po tabi kung ano iyan, kung arin iyan. Dito man ang pwedeng likayan. Ta kung kaipuan na kita duman sa langit, o kaipuan ka na sa langit, o kaipuan ka na duman sa impyerno, magagadan ka. Okay? Sige ha. Anyway, hypertension po, saro man ini sa nanginginot na hilang sa Bicol Region na nagkakausanin pagkagadan. Sigun dyan sa Department of Health. Pagrulayan tayan oro at yan, tangani na masabutan nindo ha. Lalo na sa may mga hypertension arog ko na igwa man akong hypertension 140 over 100 pinakahalang ka po. Tapos 90 80 di bali 80. Okay? 80 natural yan. 120 over 80. Kaya po nindo po na sabi nga ni magpa-check up, laboratory, tangani na masiguro nindo na tibad kun above average na po ang sendong mga kolesterol, ang sendong mga taba sa tulak. Igwa na kitang mga fatty liver. Igwa na po tabi kita kung ano-ano po na hilang na yaon po sa low control. Mintras kita nagkakaedad, iyon naman talaga yan yung problema ta. Ang problema ko dyan ta, ang hypertension po, dahil naman pinagpipiling edad, no? Maski araki umpa, inaatake po tabi, inay blood ni aki umpa, iyon man talaga po, ta, yung saro digdi sa rason po kunata, ta may mga araki umpang nagagadan because of hypertension, just because po yung sa tuya na lifestyle. Lifestyle po ang problema tangon yan. Okay? Lifestyle ang sa tuyang problema. Anyway, so pabayaan to na muna taod-taod na yan. Babalikan ko yan sa pangduwang kantang sa kuyang programa. Ta gusto ko na po na pagrulayan, ini po na issue kan paipit mo yan. Paipit. Ta, ini talaga maski ako on odaikan Commission on Elections, may paipit talaga mga nonoy. May paipit talaga mga nono. Grabe po talaga ang paipit. O kasubanggi, ano suya on duman sa sawangan? Sawangan, so igwa kasudma ta, inibitaran gani ako ni Attorney Jan Almario Chan, yung nominikan ako Bicol Party List, kasudma. Inibitaran ako, kundi sabi ko, dahil man ako nagpaparadiyan pagkabanggita. Kay po ang kuman mag-asikaso sa akuan. May mga, siyempre, igwaman kitang mga priorities, then akong panahon dyan. Tapos, dahil man ako pwedeng magparapapirot permita at baga kita lalaog sa trabaho. Tapos, abo ko dyan sa mga crowded na lugar. Maski kay ito pa, abo ko sa mga crowded. Pagdakulo na, abo ko na. Okay?
Anyway, tabi, so mga Grand Rally ini, tatarapos na po so kampanya. Tarapos na so kampanya, Grand Rally, may mga artista, tapos ibong-ibong may mga artista, may mga Grand Rally sa ibong ata. Kay Kungkal ata kuan si ano ba yan, Jason Abalos. Jason Abalos. Parokya ni Edgar ba? So sa Sawangan Kasubanggi. Grupo po ni APG ni Mayor Pido Garbin. APG duman sa Sawangan. Total yung tao nag-uurog mamampo tabi because nakakailing baga din artista. Nakakahiling ay artista ngaya. Mga parakanta, nailing ninda po tabi. Bako lang sa television, bako lang sa cellphone, okay? Sige. Anyway, so pabayaan ta na yan. Ang sa tuyang focus ngunyan is yung sa mga barangay sa mga barangay po nag-iiriwal na actually. Nag-iiriwal na igwa po nin halimbawa nagkokos sa ibong. Adi ka ngaya magduman ta. Pag nagduman ka, nagiling ka kang kokos kan kalaban, alion ka sa lista. Alion ka sa lista. Kamo sa mga barangay kung matumbok kamo kan sinasabi ko, ini po bilang patanid sa indo kairakan sa indong mga pinagdadarang kandidato kamong mga leader. Pabayaan nindo yung tao na dapat pabayaan nindo na mag-iba dyan, maghiling kang kokos, magdangog kang kokos. Tabi, tanganing makapili sindanin marhay. Once na binabawalan mo yan, ang pagbabawal kasi, alimbawa nakalista ka sa ibong, di ka ngayon magduman, so leader, pero di man aram kang kandidato? Tan kandidato, at least 90% ka ni kayan po, 80% to 90% dapat tawan niya, apoy raso leader kan sa ibong. Ngunyan, ang problema so mismong leader, iyo po ang nag-iikis duman sa mga tatawanan niya. So mismong leader, ikis ka nga, aliong ka nga sa listahan to nagduman ka sa kokos. Sala po iya na ginigibo nindo. Why? Kasi, malay mo man kung gusto sa naman po magdangog, maghiling, magmarites, duman sa kandidato. Bako man gustong sabihin na nagduman yan sa kokos, sa meeting di avance, kan sarong kandidato, kan sarong grupo, nagduman na po yan. Duman na yan po tabi. Data po pagtuukon o pagputulon ang diretsos kan mga kababayan because of that. Alam nindo po, sa sarong kandidato, marauto na magparaikis ka Taan luwas kan, ikisong ka talaga kaan. Pag inikis ka, automatic bako na yan sa imo. Maski duldulan mo pa yan, inali ka na, dahil mo na yan mapapabalik sa imo, tadagit na yan. Babaluson ka kaan, ay palugod dahil mo tatawan, biyo pa, pirdi ka. Kasi, alimbawa, inikis nindo, 80% so sa indo pong funding, or 90%, inikis nindo so, inikis ngayon nindo so, 20%, di bali 30%. So 90% nindo, 60% na sa mga nonoy. Tinikis na nindo nga ni. O 65% na sa naso. Alimbawa, 1,000 na botante yan, ikison mo, so 25% o 20%, minusan mo pa po tabi kan 10% na inali mo po, taday man pwedeng 100%. 90% minus 20% sana na inali mo, di 70% ka na sana nuno. Ngunyan, kung igwa ka po tabing 1,000 butantes yan sa barangay, ang tatawan mo 700. O na ang bilang kaan, i-minus mo pa ang kabanga sa 700. 350 out of 1,000, iyan ang maboto sa imo. 350 out of 1,000. Tinali mo ta, nagduman sa koko si Maria, inikis mo ta, ay, sa ibong nga pala nini.
Di ka nang yata, inikis ka ta. Nagduman ka sa meeting, di abansi ka ito eh. Naintindihan nindo ako, duman sa mga lideres. Inikis nga si Maria. Di ka nga, pamilya mo. So pamilya kan, inikis mo, alimbawa 10 butante, out na yan sa imo. Inikis mo eh. So gusto sabihin 65% that alimbawa sabihin tang 70% na sana ang tatawanan mo. Not ang 70%, sigurado ka na sa imo yan ka, boss. Tayo dyan ki tao na ang mga ugali po, dahil sindang pakiaram, tabo makuluran. Pero igwayan po tabi nin talagang bubutuhan, naabo man sa imo, tinawan mo. Tapagura mo sa imo. So 70%, minusan mo po tabi, sabihin tang minusan mong 40%, 60% sumaboto, pira. Ang boto mo po, dito na pagkabangaon sa mortality na pigaapod. So 70, 700, minusan mo po tabi ning kwan, igwa ka sa ng 400. Kung mayor ka, or gobernador ka, or congressman ka, sa 1,000 botante, nagboto sa imo 400, di ka man magana. Di ka magana, noy. Diya walang kawan tinao mo, di ka man magana. Sureball yan. Paano kang gumana kaan? Ang panding mo po tabi, kasabay sa mortality, 40% na sa nanunoy. Gumana ka daw kaan? At least dapat makuha mo yung tanganing gumana ka, at least makuha mo po tabi. So, 55% kan aliun mo sa mortality. So, 55%, dapat po tabi, makuha mo or 51%. Sa 1,000, kaipuan mo po tabi, kung mayor ka, kaipuan mo, ang boto mo dyan is 501. 501. Gana ka. O tayo, saan man ako, 1,000. 501 ang boto mo. Dahil naman makahabol sa imuta. 499 na sa naduman. Simpleng mathematics po lang tabi ang pig-apply ko digdi. So, pang grade 1 ba ganoy na mathematics? Iyo yan. Baluan nindo po, irikison nindo po, tabi, so baga nagkairilin nindo, sigisan ikis. Sigisan ikis. Ay, kaulay nga kayo ni solider sa ibong. Ay, kaulay nga kayo si mayor, ka nagdigdi. Ikis nga tabi ka. Pati ang pamilya mo, bako ka man duman ka sa ibong. Gibuhan nindo yan po tabi, maski ano kadakula kang kwarta nindo, madadali ka mo dyan. Kairak po kan pinagdadara nindo na mayor or congressman or gobernador. Kairak po. Nagparagastos ito sa paguna ninda okay na solista. Taka mo baga po sa barangay. Dahil man aram yan kan mayor, kan politiko po na pigdadara nindo kung ano ang nangyari dyan sa barangay. Why? Dahil man nagduduman ito sa harong-harong. Kamu po na leader, iyo ang madara ning kapangganahan, duman po tabi sa sendong mga manok na pinagdadara. Yan ang dapat nindong tandaan. Kawawa po, nagparagastos. Narumdaman nindo kan, sa daraga ka ito, sa daraga po, alam nindo kung sina, kaito, between Awin Baldo, so nakulong na mayor mo niyan, yaon duman si mayor sa, nakakulong sa, ano ba yan? Tagig. Jail, city jail. Double murder so kaso eh. Nagdalagan ko niyan si Lal. Okay. Ngunyan, between Baldo ka ito tapos si ano yan? Big Pirite. Mayor ka ito si dating Mayor Big Pirite. Ngunyan, nagdalagan. Giraray. So, nangyari ka ito. Tako na-observaran ko. 1,000 kontra 500. 500 kay Baldo, 1,000 kay Pirite. Siring kan 2022. So Baldo, day siya naghiling kang kalaban. Hinarong-harong. Pero ngayatabi ka mo dyan. Sampulo. Na 500. Iyo yan so nangyari. So, 1,000,000. Alang ka. Tinimes to. Alang ka. Pues kakaya na pagabot kan oras, pigpara ikis man kan leader, di inururagan, di nakareceive itong inururagan.
Di naka-recipe. Naka-recipe po, 500. Ali duman sa kuan. Na supposed to be, dapat duman. Pagabot kan oras, labi bagang 2,000 supir din ni Mayor Bikay to. 2,500 kayo. Dinaog kan 1,000, so 500. Orulo konta, dinaog kan 1,000. Sala po. Kunata, so mga leader po ang binalos. Pig para irikisan sa mga botante no. Bako nagkainguragan. Iyo po yan ang kuana, ehemplo na itatao ko sa Indo. Ehemplo po na itatao ko sa Indo. Tapos, dahil nito pagparadaragitan ng botante. Layan mataram, dinagitan. Kukuhaon yan po tabi, imbis na sa imo yan, babalusun kakaan. Ako man sa dagitan mo, tamuyawan mo ako nata, nakapasiba ka sa ko. Maguran ko nga di ako pigdagitan. Ako man sana po, kuhaon ko yun na kwarta. Dahil ko manibuton manok mo. Maing kami na pa ako kan kapamilya ko, laday pagbotohan yan, tamaraw ito na ugali kan leader. Tumbod ka mo sa kuya, siring po yan. Kaan. Dapat po ngunyan, so igwa ka munin. Kaya ni politika eh. Igwa ka munin, mabuot ka mo, humildi ka mo na naghahagad din tabang sa mga botante, maski ka mo may kwarta. Nata. Kasi kamo nang naipupo ng botante. Kamo nang nangaipo baga. Kaya nga kamo nagtatao ng kwarta, nangangaipo kamo ng botante. Pero kung garo uragon sa leader, nakunoy, may problema kita dyan. Day ka man kayan bungagon, sa aldaw mismo na tinamuyaw mo yan, babungag-bungagong kakaampo tabi, duman sa baluta. Ayun po yan. Tandaan ninyo yan, Tanganin hindi kang magparabarasulan pagabot kan oras, ha? Ege, igwara kita nin 26, lampas analasize. Mga idol, ramdam nyo ba ang epekto ng araw at polusyon? Yung kahit anong gawin mo, parang nawawala ang kinis at puti ng balat. Ang hirap, 'di ba? Ako rin dati. Ang hirap i-maintain ang kutis na fresh looking kapag araw-araw kang exposed sa usok at talikabok. Buti na lang, may bagong white rose papaya. May double whitening ng papaya extracts at vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Available ito sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, Mancha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong pumakabloom, tanggal amoy kulo sa bango ng Charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield
Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado, with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified, world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro KBP, kapisada ng mga broadcaster ng Pilipinas, the Philippine Standard Time, 30 minutos lampas alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, Mancha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong pumakabloom, tanggal amoy kulog sa bango ng Charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap, Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo.
Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid. Siyago sa pag-iwalaan sa museo sa kaibuhan. May prinsipyo, paninindugan sa karayan maasahan. Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid. This political advertisement is paid by Rodolfo, Ligaspi City. Ang tuloy na pagbabago na mamatidamak ng tao, mga bagong estratehiya sa pag-uswag ng distrito, nakabase sa mga prinsipyo, katatagan, inklusibo, pagiging progresibo, pirmi, tapat sa tao, sagapos marhay ang serbisyo, pigdadangog ang boses kan mga albayano. Decidido, determinado, iboto, Kaloy Andes Loria, numero 2 sa balota, Marina. This political advertisement is paid by Kaloy Loria, Province of Albay. Congratulations, Mommy and Daddy! Ako si Doc Mike. Bakunado na po ba si Baby? Bago umuwi, siguruhin mapabakunahan muna si Baby ng BCG vaccine para sa tuberculosis at Hep B vaccine naman para sa hepatitis B. Ito po ay libre at kailangan ng lahat ng bagong panganak na sanggol. See you po ulit pag 1.5 months na si Baby para sa kanyang unang bisita. Tandaan, wais pag kumpleto ang bakuna ni Baby at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Alright, sige. So, balik na ako digdi sa programa. Gawa na kita nin 39 minutos lampas alas 6. Nin pagkaaga.
Sige, so dulo-diretso na ako digdi. Kasuhapon, gibo po ang press conference kan Department of Health digdi sa sarong hotel sa Legazpi City kung saan yon duman si Direktor Albornoz kan DOH. Tama ini aram nindo po tabi nakikik ako digdita an hypertension palan. Ang hypertension palan po, iyo ang nanginginot na kaso ninhilang asin pagkagadan sa mga Bicolano. Alam nindo bako karaw-karaw iyan ta ang tao garon na sana sumanok na dayman po tabi actually ki oras kunwari yan maabot pag kuha na kita pag tinamaan na kita kan hypertension, then oras ko na rin maabot, pwede kang sa CR nagkakarigos, pwede kang nagkakaturog, pwede kang nasa trabaho, o pwede kang nagtutukaw-tukaw. Kaya po ang pinakamagayon kayan, sabi kan Department of Health, pinakamagayon kayan, magpa-check up kita. Pag na-detect na igwa kita nin hypertension, pag na-detect po tabi na igwa kita nin hypertension po, uyukon mo yan, kan 2024, sobra sa 70,000 na mga Bicolano ang hypertensive takulon. Ang kabali naman ako dyan, talagang nag-inom nga ni ako ng maintenance drugs. Oral daw dapat. Tapos halian nindo po tabi sa indong isip na ang maintenance drugs, makakaraot po yan sa indong lawas. Di man po yan, pero dapat nag-agi ka mo sa eksaminasyon kan doktor. Dahil pong bulong na nakakaraot po. Dahil bulong nakakaraot po tabi. Iyan ang sa indong tandaan. Okay? Si Police Staff Sergeant nababalikan ko yan na pinagdidiskutir ko po. Yaon dyan si Police Staff Sergeant Mercolito Lubindino Jr. sa hali dyan sa Kampo General Simeon Ola. DWGO Live Report. Max, good morning, Kamin. Magandang umaga po, Kuya Alvin, sa lahat po naman nakatabay sa programang Tigog ng Barangay sa 1080 DWRL Radio Pilipino Legazpi at 88.31 FM Legazpi. Sa pamumuno po ni Police Brigadier General Andre P. Dizon, Regional Director ng Pro 5, muling pinatunayan ng Bicol Police ang kanilang dedikasyon sa kayusan at seguridad sa rehiyon matapos maaresto ang number 1 municipal top most wanted person ng Erosin sa kasong homicide akong alas 5:30 ng hapon. Nasa korte si alias Jose, 39 anyos at isang laborer sa bisa ng warrant of arrest na nilabas ni Honorable Judge ng RTC Branch 55 ng Erosin Sorsogon para sa kasong homicide na may criminal case number 2025-3683 na may piyansang 120,000 pesos. Matapos basahan ng karapatang konstitusyonal, isinalalim siya sa medikal na pagsusuri at kasalukuyang nasa kustudiya ng Erosin MPS para sa kakulang proseso. Ang matagumpay na operasyon ito ay bahagi ng pinigting na kampanya ng Pro 5 laban sa mga wanted individual na lalo nagpapatibay sa seguridad sa buong rehiyon. Lalo na ngayong panahon ng halalan, ipinapakita nito na ang Bicol Region ay nanatiling ligtas at papayapa sa ilalim ng mahigpit na pagbabantay ng approachable, presentable at dependable Kasuru Cops. Mula po dito sa Camp Brigadier General Simeon A. Ola, Legazpi City. Ako po si Police Staff Sergeant Mercolito P. Lubindino Jr. Nag-uulat para sa Tigog ng Barangay. Salamat Merc sa report.
Ano dyan sa Campo General Simeon Ola. WGO Live Report. Right, sige kuonta naman po tabi gayod ang report ari dyan sa Metro Manila. Nasa linya man ngunyan si kabahaging Nestor Kagitla. BOC Port of Clark naharang ang cocaine at ecstasy na nagmumula sa London, United Kingdom. DWGO Live Report. Manong Nestor Kamin. Bilang tugon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa isang mas mataas na kursada laban sa illegal na narcotics o paprotekta ng mga komunidad ng Pilipino mula sa banta ng droga, ang Bureau of Customs sa pamamagitan ng Port of Clark at Philippine Drug Enforcement Agency Airport Interdiction Unit ay naharang ang isang parsela na naglalaman ng cocaine at ecstasy na nagmula sa London, United Kingdom. Ang operasyon ay sinimulang kasunod ng impormasyon mula sa PIDEA sa pagpasok ng kargamento na isinagawa ng Customs Examiner at PIDEA operatives ay nagbunga ng mga positibong resulta para sa mga illegal na sangkap na natuklasan sa pagsusuri sa parsela. Isang warrant of seizure and detention ang inisyu laban sa shipment dahil sa paglabag sa mga Section 118G, 119D at Section 1113 Paragraph F, I, and L ng Republic Act number 10863 ng Custom Modernization and Tariff Act kaugnay ng Republic Act 9165. Binigyan diin ni District Collector Jairus Reyes na ang operasyon ito ay nagsisilbing isang malakas na paalaala ng kalagahan ng pagbabantay ng interagency habang pinagtitibay ang direktiba ni Customs Commissioner Bienvenido Bien Rubio na palakasin ang proteksyon sa hangganan at mga pagsisikap sa pagpapatupad ng intelligence. Mula sa Bureau of Customs, ako si Nestor Kagitla, nag-uulat sa mga panig na mundo, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Maraming salamat kabahaging Nestor sa report. DWGO Live Report. Alright, sige. So, balik na ako digdi sa programa. Igwa na kitang 47 minutos na. Makalihis an alas 6 nin pagka-morning. Digdi po sa programang ini. Sige. So, anyway, ano po ang satuya ng mga bareta pangon niya na pagkaagang ini? Sa digdi po tabi sa dapat niya tong tutukan. Sabi ko nga ni an hypertension. Hypertension po. Ang problema kita kasi igwa akong mga amigo po na iba yung pananaw ninda sa buhay inatake na nin hypertension tabi inatake na nin hypertension tabi pero nag-inom nin bulong pinundo okay na nga ako di nga pwede magparainom nin bulong iyan po na bulong iyan na po tabing maintenance drugs iyan po magsisirbi nindong panangga tabi para po dain na langkaw po nin marhay dain na po tabi maglangkaw nin marhay an sa indong blood pressure iyo
Lalo na ngunyan na lalo na po tabi ngunyan na ang panahon tangon yan mainit. Mainiton po ang panahon ngunyan. Delikado po talaga. Ako sa totoo lang sa totoo lang, kada aldaw, day ko po tabi pwedeng paglingawan ang maintenance drugs for almost 15 years na. Almost 15 years na. Di ba? At kasi, iyo yan po tabi ang pananggalang niya to. Lumangkaw man po tabi ang blood pressure ta, kayang-kaya pa. Di ba? Duman sa level po tabi kung saan ka inot na inot po tabi na na-detect na igwa kananin siring kaan na kamatian. Ano ang kaipuhan tang gibuhon? Mag-inom kita po tabi nin maintenance drugs number 1 yan. Number 2, tawan tanin oras yung pagpapadaplos exercise at least 30 minutes oral daw. Di man baga mapagalan pag maglakaw ka. Pero kung alas 10 na nin agad, ka na maglakaw ta talagang madadali ka ka. So atam pa. Tapos hapon. O yan ang makakatabang sa tuya. Pantulo, kay puwanta po tabi na mag-iwas duman sa mga pagkakan na matataba. Tapos sa mga bawal talagang pagkakan, dahil na magparakaong kaan. Paminsan-minsan, kung nakuan ka, pero naibog ka man, paminsan-minsan, pero kay puhan po tabi na moderately. Bako so, sabi nga ni po tabi, tana sa na, bako so siba. Anong bigim mo? Siba. Siba nga ni siba. Saka. Sige na sa susiba. Bakan? Sige na sa susiba. Kaya ang nangyari, nasiba. Dakulong po. Ganyan baga, bako naman pasil, bako naman mapagal na magpa-check up ka tapos magpa-hospital ka sa mga manday-day na hilang because sa mga government hospital, zero billing naman talaga yan. Wala man kay bayad. Siyempre, igwa kanin bill. Diyan nga ni sa Bicol Regional Medical Center, ilalaog mo ang pasyente. Pagluwas mo, pag nagsabi sa doktor na pwedeng nang iluwas, paluwason ka, tapos tatawang kang bill. Asikasuhon mo sa napota. Zero balance naman talaga yan. Yawaan bill mo sa 2 milyon. Madumang ka sa dyan, dakulon dyan po tabi ang dudulukan, automatic, sa zero balance yan. Yaw na dyan sa hospital, kaipuan mo lang po tabi nin oras na mag-asikaso. Pero, bako arog sa private na, pag dahi ka nakabayad, dahi ka pa makakaluwas tabi. Sa private, iyo man, pero may bayad talaga po na diit yan, so, talent pay kan doktor, professional pay. Pero gabos na ginastos mo dyan, sa bulong, sa pasilidad, sa pag-stay mo sa ospital, paggamit mo kan laboratory, gabos yan po tabi, libre naman. Tamay dudulukan ka, lalo na kung igwa ka po tabing PhilHealth, depende sa case rate. Baga, dit man sana po. Kaya ang kwan yan, dahil nang rason kita na dahil kita po tabi magpa-check up sa hospital, sa mga doktor po. Yan po ano galion tapos kung igwa na kita nin mga tama, may hypertension na kita po tabi, kay puha na ano ba yun? Kay puha na mag-inom kita kan maintenance drugs. Mag-inom kita kaan. Day man tabi pwede na day kita kaan mag-inom. Diba? Day pwede na day kita kaan mag-inom. Mabalik at mabalik po yan. Tayo na yan, pag ika po
may hypertension na, mas kinagbaba pa sa dugo mo, ngaya okay na ngayon dugo ko, dahil nangyayari problema. Minabalik yan. Dahil naman po tabi, sundo na kamagadan, iyon na po yan. Iyon na yan po tabi ang tama mo. Dahil na kita halat na inatake ka ng saro, dahil na kita maghalat po, na-atake yun pang duwa. Tapang duwa, baka kuwang ka na, matingga na so sa imong birthday. O, natay ito matinggang birthday. Matitingga na po tabi ang sa imong birthday. Why? Galan ka na. Suspindi na sa birthday mo. Di ba? Di ba? Iyo po yan. Importante po ang salud tabi sa gabos. Tas sabi nga ibaga po tabi, ang kwarta ngayon nakukuaman sa naan. Sundo na makusog ka, kaya kang magtrabaho po. Ngunyan nga ibaga po tabi, nakukuaman sa kwartang simple. Akap. Di ba? Kung makusog ka sa paralista sa barangay, may akap ka. Kung makusog ka sa paralista sa barangay po, may akap ka na eh. Automatic akap. O 5,000. O saka. Di ayos baga. Send ka pa man ngaya kayang puruta. Iya po iyan ang dapat niya to na dapat po tabi niya to na tandaan. Iyan ang tandaan ta po na kaipuhan talaga na magkuang kita. Kaipuhan talaga po tabi na magpa-check up kita nin matanos. Magpa-check up kita nin matanos. Iyan ang importante sa tuya. Check up kita nin matanos. Iyo. Tanganing day kita mabugtak naman sa medyo sitwasyon na alanganin. Sitwasyon pong alanganin. Iyan po ang kaipuhan ta. Iyan tabi ang kaipuhan ta. O ta, pirmero, kung di ba, pag nagadan ka baga, ano pa man sa ko? Kaya lang, paano kung may nag-aasa pa man sa imo? So, pamilya mo, nag-aasa sa imo. Ika nga so padre di pamilya, nag-aasa so ago mo, nag-aasa so aki mo. Dahil ka pa mong pwedeng mawara. Paano yan? Diba? Importante ho na bagay po yan ang sa tuyang salud. Tamantang kitang, sabi nga ibaga po, oral daw pag nagmata kita. Iyan po ipagpasalamat sa mahal na Diyos. Why? Because po tinaawanan kita nin panibagong buhay, panibagong pagkakataon na mabuhay kita digdi po sa ibabaw kan sa tuyang kinaban. Iyan ang importante. Mabuhay kita digdi sa ibabaw kan sa tuyang kinaban. Iyan ang laban. Iyo po iyan ang laban. Mabuhay kita digdi sa ibabaw kan kinaban. Iyan ang trangkilo. Iyan po ang trangkilo. Anyway, digdi at yan po pag alas 8, pagurulayan ta ining so cervical cancer. Aram nindo, ako, maski ako naghahadit po because bako sa ining cervical cancer dakulon po na mga klase nin cancer ang nakukua kan tao ho niyan. Dakulon po na cervical cancer. Na magklase ng cancer. Iba-iba. Bako sa naging cervical. Bako lang po tabi. Tan cervical sa babae yan. Tan lalaki dahil mang cervix. Babae man sana. So ibang klaseng cancer.
Kadakol po. Saro ini po sa hilang na minagadan kanin developer. Kasi pag nagka-cancer ka, pag nagka-cancer ka na po, wala na. Wala na. Mahalat ka na lang kung waring kakukuha ni Lord eh. Pero anyway, on minuto antes mag alas 7, mapaaram na ako digdi sa programa po ha.